Cigwa ca mbere, indondorajambo y'uburongozi, agace ka mbere, ingene abantu benshi batahura uburongozi. Uburongozi ni ijambo rikoreshwa cane co kimwe n'ayandi majambo asangiye inkomoko naryo, nk'indongozi, umurongozi n'ayandi. Ariko kuba rikoreshwa cane ntibisigura ko ritahurwa neza na bose, ahubwo benshi batahura uburongozi uko butari. Iyo niyo mvo ya mbere yatumye ntunganya izi nyigisho. Imvo ya kabiri ihagaze ku gikorwa n'ikimazi c'uburongozi mu kubaho kw'abantu, amashirahamwe n'ibihugu. Uburongozi bubi bufise ubushobozi bwo konona ubuzima bw'abarongowe no gusiribanganya akazoza kabo, bakabaho ubuzima bubi kandi kubaho neza vyashoboka. Ku rundi ruhande, uburongozi bwiza burashobora gutuma abantu babaho neza bakagira ubuzima bw'iteka. Nico gituma ari ivy'ikimazi gose gutahura neza uburongozi ico arico. Izi nyigisho zikomoka mu vyo nabonye mu buzima bw'igihugu n'ivyo mbona uyu musi. Nk'abandi barundi batari bake, nakuze mbona nongera numva ibintu bitaryoshe kubona no kumva ku gihugu canje, haba mu kibano canke ku rwego rw'igihugu. Ivyo vyanteye kwibaza icabiteye hamwe n'ingene igihugu cobivamwo. Mu kuronderera inyishu ivyo bibazo bibiri, nahavuye nsanga uburongozi bufise uruhara rukomeye cane. Ntidushobora gukosora ibitameze neza twirengagije uburongozi, kuko hari ingingo zitegerezwa gufatwa ata bandi bashobora kuzifata atari abarongozi bari mu bibanza kanaka. Ngarutse ku gutahura uburongozi kutariko, hari ibintu vyinshi abantu batari bake bitiranya n'uburongozi bitari vyo. Nk'akarorero, kubera ibihe twaciyemwo kuva ku ntwaro za cami, hari abantu benshi baha agaciro kanini ivyo umurongozi akura mu burongozi kuruta ico amarira abarongoye. Uku kubona uburongozi ukutariko bifise ingaruka mbi cane, kandi zimwe muri zo nizo zisigura bimwe bimwe mu vyaranze kahise kacu. Ntushobora gukuraho ingorane utayihereye mu mizi. Ico ndiko ndakora rero ni ugutanga umuco ku burongozi kugira ngo twubake ingendo nshasha mu burongozi bwo mu bisata vyose. Ariko icanyuguriye amaso kurusha ni uruhara rw'uburongozi mu buzima bw'abantu, na cane cane abarongozi bari mu bibanza vy'uburongozi bibashoboza gufata ingingo zifise ingaruka kubo barongoye. Ubugaba bw'umuntu yirebanga bugira ingaruka nke kandi ku bantu bake, ariko ubugaba bw'uwurongoye abantu igihumbi bushobora konona vyinshi kuko bukora ku bantu benshi. Umukuru w'umutumba ari mico mibi arashobora kubuza abantu amahoro, agahungabanya ubuzima bwabo kurusha umuntu umwe afise imico idatomoye ariko atari mu kibanza c'uburongozi. Ni kubera iki bimeze gutya? Ikibanza c'uburongozi giha umurongozi inguvu uwutari muri ico kibanza adafise. Hari ivyo umuntu adashobora gukora atari mu kibanza c'uburongozi, naho yoba afise uburongozi muri we. Ikibanza c'uburongozi gitanga inguvu zo kugaragaza ikiri mu mutima w'umurongozi mu buryo bukomeye cane. Iyo rero adafise uburongozi buzima muri we, bituma ico kibanza kimushoboza gukora vyinshi kandi bibi. Iyo abadafise uburongozi muri bo ari bo bari mu bibanza vy'uburongozi, abafise uburongozi nk'umuco nabo bakaba batari mu bibanza vy'uburongozi, bivamwo ingorane. Ingingo abarongozi bafata ntizijana, zigira ingaruka nyinshi kubo barongoye. Izo ngingo nazo zishobora kuba nziza canke mbi, bivanye n'ukuntu bene kuzifata batahura isi, la philosophie du monde, ukuntu batahura ubuzima, la philosophie de la vie, icatumye baharanira kuba abarongozi, la motivation, intumbero bafise, nimba ari imbonakazoza rusange canke inyungu zabo, imico myiza canke mibi ibaranga, les valeurs, les antivaleurs, hamwe n'ibindi. N'akaga gakomeye cane ku bantu iyo batitwararika kugira abarongozi barangwa n'ubutore bw'umutima. Ikiguzi cavyo n'amagorwa atawumenya aho azogarukira. Ico navumbuye rero ni iki? Tubishaka tutabishaka, uburongozi nibwo budushingira akarimbi kaho dushobora gushika n'ahatunanira gushika. Nibwo buvamwo akanovera k'ubuzima tubaho, kaba keza canke kabi. Aho umurongozi ageza mu gutunganya ibintu neza, niho havamwo aho abarongoye bashika mu bijanye n'imibereho. Nico gituma uburongozi ari ikintu co kwitaho no gukurikirana cane. Kurekera uburongozi abadashoboye kuroranya ni nko kwiyahura. Uravye ukuntu ibihugu bibaho, urabonamwo ubudasa bunini cane. Naho atahabura ingorane, biragaragara ko ibihugu bimwe umenga ni ikirimbiro ry'ingorane zose, ariko ugasanga ahandi babayeho ubuzima bw'iteka.
bimwe bivugwamwo ingwara, ubukene, amatati, intambara n'ibindi bibi bisa nk'ivyo, ugasanga ibindi bihugu navyo birahurumbirwa kuko ababirimwo bafise imibereho myiza kurusha ahandi. Ivyo vyose ntibivana n'ikindi, ntibivana n'ubutunzi kama, bimwe twita ama ressources naturelles canke ayandi mahirwe kanaka. Bivana hanini nuko ibihugu bimwe bizi gushira imbere abarongozi bashoboye kuroranya ivy'igihugu, ibindi navyo bigashira imbere abatabishoboye, kandi kenshi abo batabishoboye baba ari abantu batahura nabi uburongozi, bakabubonamwo ivyo bazobukuramwo kurusha ico bazomarira abo barongoye. Kazoza kacu kazovana n'ubushobozi bw'abariko barakadutunganiriza.